Այսօր մենք մի քանի հրաշքներու պիտի նայենք, տարբեր անձերու կողմէն իրենց տեսանկիւնը պիտի տեսնենք։ Առաջինն է քանանացի կինը, եւ հարցումս Շողերին հետեւեալն է. եթէ դուն, Շողեր, ըլլայիր այդ քանանացի կինը եւ Յիսուսի երթայիր որոշ նիւթով մը, զաւակի համար կամ որեւէ մէկ բան, եւ մերժուէիր, ի՞նչ պիտի ըլլար քու կեցուածքդ։ Հրամէ։ Thank you. Ասիկա շատ հետաքրքրական հարցում մըն է, որ բնաւ աս պատմութեան լոյսին տակ չէի մտածած։ Հիմա պարզապէս վերաքաղ ընելու, Յիսուս երեք տարբեր անգամ աս կնոջը մերժեց։ Հիմա առաջին անգամ, երբ որ կինը հարցուց, որ Յիսուս իրեն օգնէ, որ իր աղջկան օգնէ, բոլորովին լուռ մնաց Յիսուս։ Եւ կրնանք երեւակայել, որ դեռ առջեւ քալելու սկսաւ, քանի որ յետոյ իր աշակերտները կ'ըսեն, որ հաճիս, աս կինը մեր ետեւէն շատ կը խօսի, որ իրեն լռեցուր։ So առաջին անգամ լռութեամբ։ Երկրորդը, Յիսուս կ'ըսէ կինին, որ ես միայն Իսրայէլի ժողովուրդին համար ղրկուած եմ։ Այսինքն՝ դուն հեթանոս ես, հրեայ չես, so դուն չես կրնար աս օրհնութիւնները վայելել։ Եւ երրորդը, ուրիշ բառերով, նոյն բանը կը հասկցնէ աս կինին, որ դուն հրեայ չես, հեթանոս ես, you are not my priority։ Ես քեզի համար չեմ եկած։ So, ես խորհեցայ, որ եթէ աս կինին կամ կնոջը տեղը ըլլայի եւ համարձակէի, որ Յիսուսի առջեւ գամ եւ իմ աղջկաս համար օգնութիւն խնդրեմ։ Եւ եթէ Յիսուս լուռ մնար, եւ գիտեմ, որ լսած է իմ խնդրանքս, բայց լուռ կը մնայ եւ դեռ կը քալէ առջեւ, ես անմիջապէս լալու պիտի սկսէի։ Ես տուն պիտի վազէի։ Պիտի ըսէի, որ չեմ ուզեր խայտառակ ըլլալ մարդոց առջեւ։ Յիսուսը ինծի մերժեց, okay, that's it։ Ինքը ոչ ըսաւ, ես տուն պիտի երթամ, պիտի լամ եւ I will, պիտի շարունակեմ, I will give up։ Yeah։ Չեմ խորհիր, որ ես համարձակ պիտի ըլլայի, որ նորէն պրպտեմ խնդրանքս։ So, ասիկա խորհեցայ նէ, քիչ մը նեղուեցայ, ըսի, ինչո՞ւ, Շողեր, ասանկ պիտի ըլլաս, ինչո՞ւ պիտի լաս։ Կրնայ ըլլալ, որ բնաւորութիւնս է, maybe աւելի ամչկոտ եմ, քաջ չեմ, չեմ ուզեր մարդոց առջեւ գէշ երեւնալ։ I don't know, շատ պատճառներ կայ, ինչու պիտի ամչնայի։ Բայց ըսի, որ մէկ հատ աս կնոջը մասին սերտեմ, որ նայիմ, եթէ դասեր կան, որ իրմէ կրնամ սորվիլ։ Եւ երկու բան նկատեցի իրմէ։ Առաջին, որ այս տիկինը, or կինը, շատ, she was very desperate։ Յիսուսը եղաւ իր ամենավերջին յոյսը։ Վստահ եմ, որ ուրիշ տեղեր գացած էր, որ իր աղջկան օգնութիւն խնդրէ, եւ օգնութիւն չէր գտած, եւ լսած էր Յիսուսի մասին, որ ուրիշներ բժշկած էր, եւ ինքզինքին ըսած էր, որ Յիսուսը պիտի գայ, իրեն երթամ։ Ուրեմն Յիսուս եղած էր իր վերջին յոյսը, եւ maybe խորհած էր, որ կորսնցնելիք բան մը չի կայ, իրեն հարցնեմ, ուրիշ բան չունիմ, I have no other option։ So, ասիկա առաջին։ Երկրորդ բանը, որ նկատեցի, այս կինը շատ լաւ հասկցած էր Յիսուս ով է։ Շատ մը հրեաներ այն ատեն դեռ չէին գիտեր Յիսուս ով է, բայց այս կինը, որ հեթանոս էր, որ քանանացի կին մըն էր, հասկցաւ, որ Յիսուս Դաւթի որդի էր, իրեն Տէր կանչեց։ Եւ իր մտքին մէջ Յիսուսը մեծ տեղ դրած էր, եւ իր մտքին մէջ ինքը փոքր տեղ դրած էր։ Ինքը գիտցած էր Աստուծոյ մեծութիւնը եւ իր փոքրութիւնը, like, ինքզինքը մեծ չէր երեւակայեր իր մտքին մէջ։ She was humble, խոնարհ էր։ So, աս երկու բաները երբ որ նկատեցի, ըսի, որ ասոնք են, որ աս կնկան համարձակութիւնը եւ խոնարհութիւնը տուած է, որ նորէն իր խնդրանքը պրպտէ։ Քանի որ երբ որ Յիսուս լուռ մնաց, աս կինը տուն չի գնաց, նորէն հարցուց օգնութեան, յետոյ նորէն հարցուց։ Եւ մտածեցի, որ երբ որ ես Յիսուսի կ'երթամ աղօթքով եւ իմ խնդրանքս իր առջեւը կը բերեմ, եւ Յիսուս կը սիրէ մեզի մտիկ ընել, եւ արդէն Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, որ ամէն բան իր առջեւը կրնանք աղօթքով խնդրել, ամէն բան կրնանք բերել։ Պէտք է իմ սիրտիս կեցուածքը աս երկու բաները ունենայ։ Առաջին, որ Յիսուսը ոչ թէ միայն իմ վերջին յոյսս պիտի ըլլայ, բայց իմ առաջին յոյսս պիտի ըլլայ, որ ես չեմ կրնար իմ խնդիրներս ինքզինքս, like, լուծել, ես չեմ կրնար, ատոնց լուծումը ես չունիմ։ Պէտք է միշտ Յիսուսի երթամ ամենէ առաջ։ Եւ he's the Alpha and Omega, beginning and end։ Ամենէ առաջին եւ վերջին յոյսս պիտի ըլլայ։ Եւ ասիկա ինծի քաջութիւն պիտի տայ, որ միշտ իր քովը գամ իմ խնդիրներովս։ Եւ երկրորդ բանը, որ Յիսուսի շիտակ լոյսով տեսնեմ, որ իմ սրտիս, մտքիս, հոգիիս մէջ Յիսուս միշտ մեծ ըլլայ, մեծ երեւնայ, որ յիշեմ, որ ինքը ստեղծիչն է, ինքը Աստուած է, եւ ես ոչինչ եմ, ես միայն շնորհքով իր զաւակը եղած եմ, իմ մեղքերս ներած է, միայն իր շնորհքն է։ Եւ ես կրնամ ասիկա յիշել։ Եւ կարծեմ, որ եթէ իրեն աղօթքով երթամ եւ աս բաները իմ սրտիս կեցուածքը այսպէս ըլլայ, եթէ Յիսուս լուռ մնայ, դեռ քաջութիւնը պիտի ունենամ, որ նորէն երթամ, նորէն իմ խնդրանքս իր առջեւը բերեմ, նորէն աղօթեմ։ Եւ մինչեւ որ Յիսուս պատասխանը տայ, կամ այո, կամ ոչ։ Շատեր բժշկեց Յիսուս, շատերուն չի բժշկեց Յիսուս։ Իր ծրագիրները գիտեմ, որ միշտ իր փառքին համար պիտի ըլլայ եւ իմ լաւագոյնիս համար պիտի ըլլայ։ Եւ վերջին բանն ալ, որ տեսայ, վերջին նախադասութիւնը, որ Յիսուս ըսաւ աս կնոջ, ըսաւ. «Ով կին, քու հաւատքդ մեծ է, քու ուզածիդ պէս թող ըլլայ, քու փափաքածդ թող ըլլայ»։ Եւ ասիկա ինծի յիշեցուց Սաղմոս 37-ը, 4-րդ համարը, որ կ'ըսէ. «Ու Տէրոջմով ուրախացիր, քանզի անիկա կու տայ քեզի քու սրտիդ խնդրուածքները»։ Ասիկա չըսել է, որ հիմա որ ես Աստուծոյ զաւակն եմ, ինչ որ ուզեմ պիտի հարցնեմ եւ Յիսուս պէտք է ինծի տայ։ No, բանալի մասն է, որ Տէրոջմով ուրախացիր, եւ երբ որ մենք Տէրոջմով կ'ուրախանանք, արդէն Յիսուս մեր սրտին փափաքները կը փոխէ, որ աւելի, it's in line, աւելի համաձայնի, ինչ Տէրը ինչ կ'ուզէ մեր կեանքին մէջ։ Եւ ես պէտք է շարունակական Յիսուսի աւելի մօտենամ, աւելի սիրեմ, աւելի ուրախանամ իր մէջ, որ իմ սրտիս փափաքները այն բաները ըլլան, որ իրեն փառք պիտի բերեն, եւ այդ ձեւով պիտի արտօնէ, եթէ իր, if it's in his will, yeah, եթէ իր կամքն է։ So, ասի սորվեցայ։ Ամեն։ Thank you, Շողեր։ Շնորհակալ ենք։ Շնորհակալ ենք, Շողեր։ Հիմա մեր երկրորդ հարցումը պիտի հարցնենք Ռիթային։ Ռիթա, մենք խօսեցանք տեռատես կնկան մասին, المرأة النزيفة։ Այս այդ կինը, որ 12 տարի արիւնահոսում ունեցած էր, եւ Յիսուս, երբ որ կ'երթար Յայրոսի աղջիկը բժշկելու, ճամբուն վրայ այս կինը իր քղանցքին դպաւ։ Եթէ դուն այս կինը ըլլայիր, Ռիթա, գաղտնի պիտի գայիր Յիսուսի, այդ ժողովուրդին առջեւ, ինչպէ՞ս իրեն պիտի մօտենայիր եւ ի՞նչ պիտի ըլլար քու կեցուածքդ որպէս կին եւ որպէս կեանքի նեղութիւններէ անցնող անձ մը։ Հրամէ։ Շատ մերսի, Թինա քոյր։ Ուրեմն, հրաշքը կամ այս պատմութիւնը, որ պատահաւ, արիւնահոսող կնոջ հրաշքն է, որ ինչպէս ասկէ առաջ Թինա քոյրը մեզի բացատրեր է Bible study-ի մէջ հրաշքներու ժամանակ։ Հիմա իմ անկիւնովս փորձեցի, հարկաւ կարդացեր ենք, երեք աւետարանիչները գրեր են՝ Մատթէոսը, Սաղմոս, Մատթէոս, Ղուկաս եւ Մարկոսի մէջը։ Բայց ես ուզեցի աւելի խորունկ երթամ, երբ որ reference-ներէն աւելի զատ փնտռեցի, ինչ կրնամ տեսնամ իմ անկիւնէս, Յիսուս պապան հետս ինչ կրնայ ըսի աս հրաշքի մասին։ Հարկաւ երկու կէտ տեսայ աս կինը։ Աս կինին անունը չէ յիշուած Սուրբ Գիրքի մէջը եւ even identity չունի, յանի իրեն չեն ըսած, հրեայ ժողովուրդէն էր անպայման, բայց չեն գիտեր ինչ կ'ընէր այն ժամանակ։ Բայց գիտենք, որ Սուրբ Գիրքը յիշեր, որ ինքը 12 տարի տառապած էր, յանի մենք իբրեւ, մենք երբ որ կարդացին, շիտակ մէկ բան յիշեց։ Մենք իբրեւ կիներ, հոս աղջիկներ, բոլորս գիտենք, ունինք ամէն ամիս գիտենք դաշտանանք ինչպէս կ'ըլլայ, մէջէն անցեր ենք, բայց երբ որ ըլլանք նայ, այդ օրերը ինչ դժուարութիւններ քաշենք, ցաւեր կ'ըլլայ բոլորս, ամէն մէկս ալ տարբեր է, կին կինէ կը տարբեր, աղջիկ, կ'ըլլայ մէկ օր ցաւ կ'ունենամ, կ'ըլլայ հինգ օր, կ'ըլլայ վերջին օրը, ու չենք գիտեր երբ պիտի վերջանայ, մենակ կը սպասենք ազատինք այդ օրը, անանկ է, որով դժուարութիւն է, չկ'ըլլայ, սիրտը չ'ուզեր, ճաշ չ'ուզեր, աս կինը կ'երեւակայեմ 12 տարի ինքը բոլորովին աս բանէն կը գանգատի, աս բանը ունի։ Ուրեմն շատ դժուար է, կ'ըլլայ որ տկար եղեր էր, եանի իր ուժը տեղը չէր, անգամ որ շատ կորսնցուցած է այրուն եւ շատ բաներէ ալ փորձեր է բժշկուի, բայց չէ կրցած։ Սուրբ Գիրքը Ղուկասի մէջը կ'ըսէ իր ունեցածը ամէն ինչ, եանի, որով բժիշկներու անուն կու տայ, գացեր է, կ'ըլլայ որ ինքը ունեւոր եղեր է, որ, բայց չեն կրնար ինչ, չեն գիտեր ինչքան ունեւոր, բայց կ'ըսէ իր ունեցածը, չունեցածը ամէնը գործածեր է, բայց ճարի մը չի հասած, չի գտած իրեն։ Երկրորդ կէտը, որ կ'ըսէ, աս կինը իմացեր էր Յիսուսի մասին, ուրեմն կը ճանչնար Յիսուսը, գիտէր, Յիսուսի մասին լսեր էր։ Երբ որ կը լսեր էր նը, գիտցաւ Յիսուս ճամբու մը մէջ կը քալէ կոր, ինքը այդ ժամանակ բազմութեան մէջ էր, Յիսուս լսած էր, ուրեմն ինչ ըրաւ, բազմութեան ետ քալեց եւ փորձեց Յիսուսին հանդերձին դպնի, որ մենք ըսենք իր փէշին դպնի։ Կէտը հոն, որ ինքը մինակ այդ, աս կինը մինակ այդ Յիսուսին հանդերձին դպնելով չէր, այլ աս կնոջը կը տեսնամ իրեն հզօր հաւատքին զօրութիւնը, որ ինքը ունի, որով կ'ըլլայ որ մենք այսօր ամէնքս գիտենք, բոլորովին, կրնանք ըսենք մենք մոմենին, հաւատացեալ ենք, աղօթենք, յա, աղօթք ընենք, բայց միշտ թող, ամէնքս կ'աղօթենք, բայց մինակ թող չըլլայ շուրթունքներով, թող ըլլայ սրտանց։ Ուրեմն աս կինը գնաց շիտակ է ինքը Յիսուսին, բայց բռնելուն չէր մինակ, հաւատքով բռնեց, հաւատքով ուզեց։ Ուրեմն մենք երբ որ նեղութեան մէջ ենք, դժուարութիւններ կը տեսնանք մեր կեանքի մէջը, we gonna face this problems մեր հզօր հաւատքով։ Ես ըսի կ'ըլլայ հաւատքս like حبة الخردل, մանանախի սերի չափնի։ Աստուած իմ, աս կինին չափ միշտ աղօթքս թող իմ հաւատքս զօրանայ ինձ նա։ Այո, կ'ըսենք հաւատք ունինք, բայց չենք գիտեր մեր հաւատքին, երբ որ նեղութեան մէջ ըլլանք, ինչքան կրնանք այդ հաւատքը մեզի բաւարար, որ ուրիշ անձերու չյանձնուինք։ So, չորս կէտեր մինակ աս կինոջը, առաջինը հաւատքն էր իրեն, որ զօրութիւնը հաւատքին, որ իրեն բժշկութեան տարաւ Յիսուսին, եւ երկրորդ իրեն խոնարհութիւնը։ Խոնարհութիւնը ի՞նչ էր իրեն խոնարհութիւնը, որ գնաց, like secret, եանի գաղտնի գնաց Յիսուսին։ Շատ հրաշքներ անցաւ, ինչպէս որ բացատրեց մեզի Թինա քոյրը, աշակերտները կ'ըսէին, գինին լմնցաւ, կամ փոթորիկ պատահաւ, խօսելով էր, հոս տեղ աս հրաշքը չկանչեց, չըսաւ, գնաց հանդարտ, մեղմ գնաց ետեւէն Յիսուսին։ Ես կը կարծեմ, որ Յիսուս գիտէր աս, ինքը ամէն ինչէն տեղեալ է եւ գիտէ, գիտէր ասանկ հրաշք կար, բայց հոս տեղ անոր համար գիծ քաշեր եմ, կ'ըսէ, աս կինը ինչ ըրաւ, երբ Յիսուսին վրայում լսեց, ետեւէն եկաւ բազմութեան մէջ ու անոր հանդերձին դպաւ։ Քանզի կ'ըսէր, քանի որ ինքը կը հաւատար, եթէ ես Յիսուսին, անոր հանդերձներուն դպչիմ, պիտի բժշկուիմ։ Եանի ինքը գիտէր, եթէ Յիսուսին փէշին դպնար նը, պիտի բժշկուէր։ Հաւատքով որով գնաց, ատ իր նեղութեան ատ ժամանակին, ինչա բաներէ անցեր էր եւ քաշեր էր։ Բայց Յիսուս գիտնալով, կ'ըսէ, գիտցաւ թէ զօրութիւն մը իրմէ ելաւ, զգաց բան մը եղաւ։ Դարձաւ ատ բազմութեան մէջ, ըսաւ. «Ո՞վ դպաւ իմ հանդերձներուս»։ Բայց Յիսուս հոստեղ կ'ուզէ սորվեցնէ մեզի, որ ինքը գիտէր հրաշք պիտի պատահէր հոնտեղ։ Գիտցաւ մէկը իրմէ հրաշք ուզեց, խնդրեց, ինքը բան մը ելաւ, զօրութիւն իրմէ, եւ ատոր մէջը գնաց բժշկութիւն ատ անձի մէջ։ Բայց հոս կ'ըսէ, որ ատ անձը, որ առաւ ատ բժշկութիւնը, գնաց, եկայ իրեն յայտնապէս պարգեւէ։ Յիսուս մեզի աղօթքներու մէջը, աւետարաններու մէջը կ'ըսէ. «Աղօթեցէք գաղտնի եւ քու հայրդ, այո, կը փառաւորէ քեզ յայտնապէս»։ Եանի يجازيك علانية։ Ուրեմն աս կինը, երբ որ գնաց իրեն գաղտնի աղօթք խնդրեց կամ գաղտնի ուզեց իրեն մեղքէն բժշկուի, Յիսուս իրեն առատապէս բժշկից, բայց յայտնից, եանի Ռաւ Ալամի, եւ որ մենք ըսենք արաբերէն։ Երրորդ կէտը, շարունակութիւնը։ Ալ-իսթիմրարի, երբ որ կ'ըսենք, աս կինը 12 տարի շարունակ ինքը աս բանէն կը գանգատէր, արիւնահոսութիւնով, այո։ Ասի կը նշանակէ, որ ըսի դժուարութիւններ, որ մենք կը հանդիպի մեր կեանքի մէջը, նեղութիւններ, ինչ պարագայ ըլլայ կը հանդիպի մէջը կ'ըլլայ, ես, ամէն մարդ մեզմէ, որ այսօր հոս է ներկայ է։ Կրնանք շիտակ, շատ բաներ կը փորձենք, իբրեւ մենք մարդ, իսկական կ'ըսեմ, ուրիշ, մենք կրնանք Յիսուսին, մեր հաւատքի չափով Յիսուսին երթանք ուզենք, որով ինքը համբերանքով եւ իրեն զօրութիւնով յաղթանակին հասաւ, եանի կրցաւ յաղթել իր հաւատքով վրայ։ Չորրորդն ալ ֆիզիքական եւ հոգեկան բուժում եղաւ։ Գիտենք, աս կինը պէտք ունէր ֆիզիքական բուժումի։ Իր հոգեկանն ալ նոյնիսկ բուժուեցաւ, որով Յիսուս իրեն, ուրկէ՞ գիտենք իրեն հոգեկանն ալ բժշկուեցաւ, Յիսուս ըսաւ անոր. «Աղջի, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց, գնա խաղաղութեան եւ բժշկուիր քու տանջանքէդ»։ ثقي يا ابنتي، إيمانك شفاك، اذهبي بسلام։ Գնա խաղաղութեան, գնա, դուն հիմա բուժուեցար։ Ուրեմն հոստեղ ինքը երկու, աս կինը, սկիզբէն ալ հոս մոռցայ կէտ մը ըսեմ, քանի որ ինքը, կ'ըսենք, المرأة النازفة, աս կինը լքուած կ'ըլլայ, որ ինքը չորս կողմիներէն, արաբերէն կ'ըսենք նեջիսը, չսիրուած, աղտոտ, ասի ինչչափ ժողովուրդ իրեն բան ըրեր են ատենը, չէ մօտենար, քոննեք չունի ամենուն հետը, կ'ըսեն մնակը մնացեր է շատ ատեն, որով ով տեսնայ կ'ըլլայ, կ'ըսեն աղտոտ է հոտդ, անուշ չէ, աս բաներէն շատ անցեր է։ So ինքը ատոր պէտք էր բժշկուէր, եւ իրեն հոգեկան, ուրեմն ինքը Յիսուսի մասին երբ որ մտիկ լսած էր, գնաց հաւատքով Յիսուսին։ Ես աս դասէն սորվեցայ, որ ինքը ինչպէս հրաւիրուած էր այսօր իրեն պատմութեան մէջ Յիսուսին ճամբուն մէջը բժշկուի, գնաց աս բազմութեան մէջ։ Կ'ըլլայ, որ այդ բազմութեան մէջը այն ժամանակ շատ մարդիկ իրեն պէս անհանգիստ կային։ Մինակ ատ կինը չէր, շատեր կրնային իրեն։ Մինակ, հիմա մենք երբ որ տեղ մը ըլլանք, բաւական ենք, փառք Աստուծոյ, աղօթք կը խնդրենք, այդ անձին բժշկուի։ Կ'ըլլայ, շատ անձեր ունէին, ամէն մարդ բան ունէր, բայց չգացին, որով աս կինը հաւատքով գնաց։ Կայ մարդ կ'ամչնայ, պիտի, ասի գնաց իր վիճակովը, որով գիտէ Յիսուս չի մերժեր իրեն, չի պիտի դարձնէ իրեն, աս ամէն աղտութեան Յիսուս ինքը մեր دفع ثمن خطايانا على الصليب, ինքը մաքրեց մեր մեղքերը, երբ որ ինքը խաչուեցաւ, մեզի կեանք որ տայ։ So անոր համար ինքը ինչպէս հրաւիրուած էր աս ճամբու մէջ, այսօր ես ալ եւ մենք բոլորս նոյն ճամբու մէջ հրաւիրուած ենք, նեղ ճամբան, բազմութեան ճամբային մէջ, կրնանք մօտենանք Յիսուսին, մինակ հպուինք իրեն փէշին։ Անի մեզի զօրութիւն կու տայ, մեր հաւատք, բայց հաւատքով պէտք է երթանք։ Մինակ թող մեր շրթունքները չարժուի, ես աղօթքս այսօր ան է, որ իմ Աստուած հաւատքը զօրացնի աս կնոջ նման, որ մեր դժուարութիւնները կրնանք դէմ կենանք, երբ որ պատահի մեզի։ Ամէն, ամէն։ Այո։ Շատ լաւ, քոյրեր, մեր յաջորդ հրաշքը, որուն նայած ենք, ատիկա Յիսուս շաբաթ օրով ժողովարանի մէջ կծկտած կին մը բժշկեց։ Կը յիշէք, որ the woman bent over, ասանկ մարմինը գրեթէ մէջքէն անդին գետնին parallel կ'երթար։ Եւ աս կնկան մէջտեղ կանչեց եւ բժշկեց։ Հերային հետեւեալ հարցումը կ'ուզեմ հարցնել։ Եթէ Յիսուս քեզ բոլորին առջեւ մէջտեղ կանչէ, քու այդ վիճակիդ մէջ եւ ուզէ քեզի բժշկել, դուն ինչպէս պիտի ընդառաջէիր ատոր, Հերա, Հրամէ։ Կը խորհիմ, որ երկու ձեւով կը արտայայտուէի։ Եթէ 2000 տարի առաջ ըլլար նէ, աս կնոջը պէս կը քաշուէի, կ'ամչնայի եւ հեռու կը մնայի, որովհետեւ չէի ուզեր ժողովուրդը ինծի մեղքնան, չտեսնան, պահուըտած էի ետեւը, կարելի է որ պահուըտած էր։ Եւ ան ատենը տաճարին մէջը մարդիկը մէկ կողմ, կիները միւս կողմ, չէ՞։ So չէի ուզեր որ ուշադրութիւննին առնել եւ առջեւ գալ։ Բայց Յիսուս ինծի կը կանչէ կոր տարբեր ձեւով, որովհետեւ ան կինը, որ արիւնահոսութիւնը ունէր, ինքը գնաց Յիսուսին։ Աս հակառակն է։ Աս հակառակն է։ So, չէի ալ ուզեր, որ ուրիշները ինծի դատեն, որովհետեւ ան ատենը շատ խիստ էին հրեաները եւ իրենց օրէնքները կ'ըսէին, կը փսփսային իրարու, «Աս ինչ մեղք գործած է, որ ասանկ վիճակի մէջ մտած է»։ Կամ ինչ մայրը, հայրը իրեն, ընտանիքը ինչ յանցանքներ ըրած են, որ աս վիճակի մէջ գտնուած ըլլած է։ So, շատ աւելի կը վախնայի, կը քաշուէի եւ կ'ամչնայի առջեւ գալու դատապարտութեան համար։ Բայց կը կարծեմ, որ գիտեմ, ուրախ եմ, որ աս կինը առջեւ եկաւ, որովհետեւ գիտէր, որ 18 տարի վերջ, ասչափ չարչարանքի մէջ, անիծուած, you know, գետինը կը նայէր, չէր կրնար ուրիշին աչքին մէջը նայիլ, կարծեմ յուսահատած էր, desperate եղած էր ան ատենը։ So կը կարծէ կոր, որ, well, վնաս չկայ, երթամ Յիսուսին, ինծի կը կանչէ կոր։ Եւ ալ կը կարծեմ, որ շատ ուրախութեամբ, երբ կ'իմանայ իրեն խօսքը, որ ըսաւ, «Ով կին, դուն քու հիւանդութենէդ արձակուած ես», ինչ ուրախութիւն եւ հրաշք է, այո, եւ խաղաղութիւն կու գայ իրեն վրայ։ Այո։ Չէ՞։ So, ուրախ եմ, որ քաջութեամբ առջեւ գնաց եւ ալ մարդոց մէջ խառնուեցաւ եւ վստահութիւնը տուաւ եւ դրաւ Յիսուսին։ Եթէ ես ըլլայի, ես ալ կ'ընէի նոյն բանը, բայց եթէ հիմա ըլլար նէ, modern time-ին մէջը, եթէ Յիսուս ինծի կանչէ տաճարին առջեւ, ուրախութեամբ անպայման կ'երթայի, որովհետեւ գիտեմ, որ ինքը Տէրն է։ Ան ատենը կարծեմ յուսահատած էին, չէին գիտեր, որ իրապէն Աստուած է։ Այո, Տէր կը կոչէին իրեն, ուսուցիչ, Ռաբբի կ'ըսէին իրեն, գիտէին, որ ան ատենը շատ հրաշքներ արդէն ըրած էր, երբ research կ'ընէի կոր աս կնոջը մասին, ցանկին վրայ, հրաշքներուն ցանկին վրայ աս 30-րդ հրաշքը կրնար ըլլալ։ So շատ հրաշքներ արդէն եղած է։ Եւ ալ, yeah, յուսահատ ձեւով հարկաւ պիտի գայ Յիսուսի։ Եւ ալ գեղեցիկ բանը ինչ է, որ Աստուած երբ տաճարին մէջի փաստաբանը, բայց վարդապետը ըսաւ իրեն, «Ինչպէ՞ս կրնաս շաբաթ օրով հրաշք ընել, պէտք չէ գործ ընես աս օրուայ մէջ, ուրիշ բաներ կրնաս ընել, կրնաս սորվեցնել, բայց հրաշքները գործ ընելը արգիլուած է»։ So, կը կարծեմ, որ կինը ան պատճառով ալ աւելի կը քաշուէր, որովհետեւ չէր ուզեր կոր, որ աս օրն ալ իրեն յանցանքով ասանկ բան մը ըլլայ, եթէ բուժուի նէ, իրեն պատճառովը ըլլայ։ So, բայց ինչ գեղեցիկ բան մըն էր, որ Աստուած իրեն ըսաւ, կամ ամէն մարդուն առջեւ ըսաւ, որ աս է Աբրահամի աղջիկը։ Եւ մինակ առաջին անգամն է, չէ՞, որ Աբրահամի աղջիկ կոչուած է աս հրաշքին մէջ։ So, ալ աւելիով կրնայ աս կինը վստահիլ, որ իրաւէն զաւակ է Աստուծոյ եւ գտած է Տէրը, գտած է Տէրը։ Ես արդէն գիտեմ, որ ես ընդունած եմ, եթէ Յիսուս տեսնամ նէ, վստահ եմ, որ կը ճանչնամ իրեն, եւ գիտեմ, որ իմին անունս գրուած է կենաց գրքին մէջը։ So, վստահ եմ, որ եթէ ես դժուարութիւն ունիմ, սխալութիւն ունիմ, եթէ sin, մեղք մը ունիմ իմին կեանքիս մէջը, գիտեմ, որ Յիսուս ինծի կրնայ օգնել, որ ձերբազատուիմ ասկէ։ So, ամէննիս ալ պէտք է վստահինք Յիսուսի, ինքը մեզի կը պաշտպանէ, ինքը մեզի ազատութիւն կու տայ, պէտք է վստահինք, այո, ուղղութիւն կու տայ, կրնանք ճանչնալ իրեն եւ ալ բժշկուիլ, ինչ որ ըլլայ նէ, ֆիզիքական դժուարութիւններէն կամ ալ հոգեկան դժուարութիւններէն։ Ուրիշ բան մըն ալ ուզեցի ըսել, yeah, բան մը չկայ, որ անկարելի է Աստուծոյ։ Շատ լաւ։ Մինչեւ հիմա նայեցանք հրաշքներու, ուր որ բժշկութիւն եղաւ։ Մէկը արիւնահոսում ունէր, մէկը աղջիկը դեւերով բռնուած էր, իսկ մէկն ալ կծկտած էր։ Հիմա չորրորդ հրաշքին որ պիտի նայինք, ասիկա հայթայթումին հրաշք է։ Այսինքն շատ ծանօթ պատմութիւն է եւ չորս աւետարաններու մէջ գրուած է Յիսուսի 5000-ին կերակրելը։ Եւ գիտէք որ Յովհաննու աւետարանն է միայն, որ կը խօսի, որ աշակերտները կը հարցուփորձեն Յիսուսի, Փիլիպպոսը եւ Անդրէասը։ Ես Վերայէն խնդրեցի, որ ինքզինքը այդ աշակերտներէն մէկուն տեղը դնէ։ Եւ Յիսուս իրեն պարտականութիւն կու տայ, որ աս ժողովուրդը պիտի կերակրէ, ինչպէս պիտի լուծես աս թնճուկը, Վերա, հրամէ։ Աս պզտիկ սերտողութիւնը ընելէս վերջը նկատեցի, որ ես շատ բան վրայէս կ'երթայ կոր, աս սերտողութիւնները չեմ գար կոր ըսելով, չըլլալիք, բացառիկ եւ չըլլալիք օրհնեալ վիճակ մըն է եղեր, լուր չունիմ։ So, ինչպէս որ գիտէք, Թինա քոյրը արդէն ըսաւ, չորս աւետարաններու մէջ գրուած է, որ միայն բացառաբար երկու հատ պատահար եղած են, որ չորս աւետարաններու մէջը կան։ Մէկ հատը աս 5000 հոգիին կերակրելն է եւ մէկ հատն ալ արդէն Յիսուսի յարութեան պատմութիւնն է։ Աս բացառիկ դէպքը որ պատահեցաւ, հրաշքը որ պատահեցաւ, Յիսուս շատ ուզեց փորձել իրեն առաքեալները։ Եւ հոս, ինչպէս որ գիտենք, շատ դիւրին է, պատմութիւնը ամէն մարդ գիտէ, ինքը Բեթսայիդա քաղաքին մօտ անապատ մը գնաց, աշակերտները երկար գործունէութենէ վերջը յոգներ էին, Յիսուս ըսաւ իրենց. «Քալեցէք հոն երթանք, քիչ մը հանգչինք»։ Անապատ կ'ըսենք, բայց խոտով տեղ մըն է, ինչ որ բացատրուեցաւ, եւ տեղ մըն է, որ այսինքն բոլոր գիւղերը եւ քաղաքներուն center-ն է, կեդրոնն է։ Այսինքն այն աստիճան, որ 5000 հոգի բաւարար չափով հոն տեղը ամէն կողմերէն, երբ որ լսեցին Յիսուս հոն է, վայրկենական ամէն կողմերէն հաւաքուեցան, որ ով որ ինչպէս որ ամէն ատենուայ պէս հիւանդ ունի, ով որ պէտքութիւն ունի Յիսուսին, ամէն մարդ Յիսուս ուր է նէ հոն կ'երթար կոր։ Յիսուս ալ հանգիստ ընելու իբր թէ գնաց, արդէն ամէնն ալ շուրջը հաւաքուեցան եւ ասի խօսքը օրերով կը տեւէ կոր։ Հոս Յիսուս շատ լաւ գիտէր կոր ինչ պիտի ըլլայ։ Անշուշտ որ շատ լաւ գիտէր կոր ինչ պիտի ըլլայ։ Դարձաւ աշակերտներուն մէկ պզտիկ փորձ մը ուզեց ընել։ Բացառաբար Յովհաննուի մէջ միայն գրուած է աշակերտներուն անունները, աս երկու աշակերտներուն անունները, որն է Փիլիպպոսը եւ Անդրէաս, ինչպէս Թինա քոյրը ըսաւ։ Աս երկու աշակերտներուն միայն կեցուածքները յիշուած է Աւետարանի մէջը։ Մէկ հատը Փիլիպպոսին կեցուածքն է, որ նորէն շատ, երկուքն ալ նայիս նէ, խելք պառկելիք բան մը չկայ մէջը։ 5000 հոգի մարդ կայ, այր մարդը միայն կը յիշուի կոր 5000 հոգի, այսինքն եթէ կինով, զաւակներով 15-էն 20 հազարի կը հասնի կոր եղեր թիւը, այդ ժամանակ այդչափ մարդ կար։ Կ'ըսէ կոր դուք կերցուցէք իրենց։ Յիսուս շատ լաւ գիտէ, որ աս աշակերտները քանի ատեն է, բաւական ատեն է, ետեւէն կու գան կոր, ոչ կ'աշխատին կոր, ոչ եկամուտ ունին, ոչ income ունին, միայն ետեւէն կու գան կոր։ Գործունէութիւն կ'ընեն կոր, Յիսուսէն կը սորվին կոր, կը սորվին կոր, կը լեցուին կոր, կը լեցուին կոր, եւ իրենք ալ Յիսուսին ամէն ինչով կ'օգնեն կոր իրեն։ Okay, է դուք կը եղեր կերցուցէք։ Աշակերտները ի՞նչ կ'ուզես ըլլան այդ վայրկեանին, արդէն առաջին գործերնին արձակէ ժողովուրդը։ Դիւրինին վազեցին, շուտ մը, արձակէ ժողովուրդը։ Ուրտեղէն պիտի կերցնենք մենք ասիկա։ 200 դահեկանով առնենք հաց, կ'ըսէ կոր, այդ ժամանակ 200 դահեկանը, մէկ դահեկանը մարդու մէկ օրապահիկ ընէր, այսինքն մէկ օր նման պիտի աշխատի 8 ժամ, ըսենք թէ, կամ 10 ժամ, չեմ գիտեր քանի ժամ կ'աշխատէին այդ ժամանակ, մէկ դահեկան կ'առնէին։ 200 դահեկան, այսինքն 200 օրուայ եկամուտ է։ Տարին 365 օր է։ 200 օրուայ եկամուտ կը խօսուի կոր հոստեղը։ 200 օրուայ եկամուտը նոյնիսկ տրուի նէ, կ'ըսէ կոր, ամէն մէկուն պզտիկ կտոր մը չիյնար, այսչափ չիյնար։ Ինչպէս ընենք, կ'ըսէ կոր Տէր Յիսուս։ Տէր Յիսուս անշուշտ կը փորձէ կոր հոստեղը հանդարտութեամբ։ Փիլիպպոս ասանկ պատասխանեց։ Անդրէաս ի՞նչ ըսէ, դա ափիս։ Անդրէաս, դուն ի՞նչ կը մտածես կոր։ Շատ սահմանափակ բան մը կայ հոստեղը, ասանկ շատ, միշտ կ'անցնիմ, կը կարդամ, շատ ատեն կարդացեր եմ ես աս պատմութիւնը, ով չգիտեր, մանկութենէս ի վեր գիտենք, ասի Յիսուս 5000-ը կը կերակրէ։ Բայց Անդրէաս դարձաւ ըսաւ, որ Տէր Յիսուս, հոստեղ պզտիկ տղայ մը կայ, ըսաւ, հետը, ըսաւ, հինգ հատ հաց, երկու հատ ձուկ կայ եղեր։ Երկու հատ ձուկ։ Բայց շատ հետաքրքրական բան մը կար հոստեղը։ Յիսուս ուզեց սորվեցնել մեզի։ Նախ, distribution-ը որ չըրաւ, ասիկա Անդրէասին աս առաջարկը որ տուաւ աս պատանիին ձեռքէն, առաւ։ Շատ խնդալիք է, շատ խնդալիք չըսեմ, շատ աննշան է աս առաջարկը որ տուաւ Անդրէաս, Յիսուսին մօտեցուց։ Հինգ հատ հաց, երկու հատ ձուկ։ Հինգ հատ քեռի հաց, այդ ժամանակ ատ լոֆը որ կ'ըսեն, աս է։ Այսինքն, ասի 10-20 հատի բաժնես, ամենէ շատ 30 հոգի կ'ուտէ, չուտէ, չի կշտանար անշուշտ։ 5000 հոգիի մասին կը խօսինք կոր մենք հոստեղը։ Խելքէ միտքէ վեր, ուղեղէ վեր, բացատրութենէ շատ, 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 շատ վեր բանի մը մասին կը խօսուի կոր հոստեղը եւ ասի նիւթի կը բերուի կոր մէջտեղը։ Եանի նիւթի կը բերուի կոր մէջտեղը, կը խօսուի կոր։ Յիսուս, օրինակ, աշակերտները ըսին՝ «Արձակէ ասոնց», Յիսուս չարձակեց իրենց։ Կեցուց, բան մը կայ, ուրեմն հոս հսկայական գործ մը կայ։ Շատ պզտիկ բանէ մը, շատ մեծ հսկայական գործ մը պիտի ելլէ մէջտեղը։ Եւ ալ ելաւ։ Եւ ալ ելաւ։ Երկինք բարձրացուց ատ մի քանի հատ կտորը ձեռքը, գոհութիւն մատուցանեց, շնորհակալութիւն յայտնեց, իջեցուց, որու տուաւ, աշակերտներուն տուաւ։ Հոն աշակերտները նորէն գործ աշխատեցան, աշակերտներուն տուաւ։ Նախ իրենց ըսաւ, որ խոտին վրան, ըսաւ, նստեցուցէք, 50, 50, 100, 100, ազգական են, բարեկամ են, կարեւորը, ամենուն կազմակերպեցէք, դասաւորեցէք, ըսաւ։ Օքէյ։ Ասի 12 աշակերտները կ'ընեն կոր միայն։ 5000 հոգիի դասաւորում պիտի ըլլայ։ Խոտի վրայ ի՞նչ իմաստով, ինչո՞ւ համար աւետարանները ամէնը աշակերտներու մասին չխօսեցան, խոտի վրայ հանգչեցնելու մասին խօսեցան։ Յիսուս իրենց հանգչեցնել ուզեց։ Այսինքն, ձեզի հանգիստ մը կայ հոնտեղը։ Ձեւով մը ասանկ հանգչեցնել ուզեց։ Օքէյ, պիտի ըլլայ ամէն ինչ։ Մի վախնաք, մի մտահոգուիք։ Օքէյ, գացին, նստեցան, 50-ական, 100-ական, ժողովուրդը հնազանդ ձեւով նստեցաւ, ամբողջ ազգային մարդ նստեցաւ, կը սպասէ կոր ինչ պիտի ըլլայ, կերակուր կը սպասեն կոր։ Եւ եղաւ ատ հրաշքը։ Եղաւ ատ հրաշքը։ Օրհնուեցաւ ատ երկու ձուկը եւ հինգ։ Վրան ալ չի բաւեր եղաւ հրաշքը, վրան ալ 12 բասկետ, 12 կեղեւ աւելցուկ աւելցաւ։ Ասիկա մարդկայինօրէն չի կրնար ըլլալ ըմբռ։ Ես այսօր, ասանկ լուրջօրէն սերտած ատենս, չի կրնար ըլլալ կ'ըսեմ որ, դեռ չի կրնար ըլլալ կ'ըսեմ որ, բայց եղաւ, ասի իրականութիւն մըն է։ Աշխարհը ամբողջ կ'ընդունի, ասի ռիսըրչներու մէջ ամէն տեղ գրուեր է, որ ասի իրականութիւն մըն է, աս հրաշքը պատահեցաւ։ Իրականութիւն է։ Օքէյ։ Գալով Թինա քոյրին հարցումին, որ դուն աս առաքեալներուն տեղը ըլլայիր նէ, ի՞նչ կ'ընէիր։ Հիմա Փիլիպպոսին պարագային, քիչ մը, շատ մօտիկ չեմ աս տեսակ բաներու, բայց Անդրէասին պարագային ինծի շատ բան ըրաւ, այսինքն ատ պզտիկ հաւատքը, որ ատ պզտիկ, շատ պզտիկ, շատ աննշան, շատ չնչին։ Ես ատանկ չեմ ըներ, ես ատիկա չեմ ըներ, ես շատ շուտ կը յուսահատիմ, շատ շուտ կը յուսահատիմ։ Չի կրնար ըլլալ։ Վայրկենական ատ առաջին միւս աշակերտներուն հետը կ'երթամ ես։ Արձակէ ժողովուրդը, ի՞նչ առեր ես պատասխանատուութիւնդ վրադ։ Արձակէ, վերջանանք, անմարդ իրեն մօտիկ գիւղերը թող երթայ, իրենց թող կշտանան, թող կերակուրնին ինչ որ պիտի ապահովեն, նէ ապահովեն։ Ես անանկ եմ։ Բայց շատ աղուոր դասեր սորվեցայ Անդրէասէն ես հոստեղը։ Շատ, շատ աղուոր եւ բացառիկ դասեր սորվեցայ։ Կ'ուզեմ բաժնեկցիլ ձեզի հետ, յուսով որ դուք ալ ինծի հետ կ'օրհնուիք։ Տէր Յիսուս միշտ կը հաճի, երբ մենք ծուլութեամբ չյանձնենք մեր հարցերը, եւ ինքը ամբողջովին կը լուծէ զայն։ Անդրէաս Յիսուսին ոտքերուն քովը դրաւ շատ փոքր եւ աննշան հարց մը։ Շատ փոքր եւ աննշան։ Պատանի մը ասչափ, ասչափ բաներ ունի։ Բերաւ քովը դրաւ։ Անիմաստ էր։ Անիմաստ էր։ Բայց ինքը գիտէր կոր որ Յիսուս կրնայ արժեւորել աս մէկը եւ կրնայ բազմապատկել զայն, ամենէ պզտիկ աներեւոյթ թուած բաները նոյնիսկ զօրաւոր եւ օրհնեալ բարձունքներու կը հասնի, ասիկա միայն հաւատալով կ'ըլլայ, միայն հաւատալով կ'ըլլայ, ուրիշ ձեւ չի կայ։ Կարգ մը ժամանակ մեր հաւատքը պիտի գործածենք պզտիկ քայլ առնելով։ Շատ պզտիկ քայլեր պէտք է առնենք։ Նոյնիսկ որ շատ անհաճոյ կը թուի, անիմաստ կը թուի, անհաճոյ կը թուի։ Կ'ըսեմ չէ, Անդրէասին աս առաջարկը շատ շատ անիմաստ էր, անտեղի էր։ Այսինքն մէկը կու գայ նէ քովը կ'ըսէ, «Ի՞նչ կը խօսիս կոր դուն, հինգ հաց, երկու ձուկ, ի՞նչ ըսելով բերիր ասի քովերնիս», իրական շատ անիմաստ էր։ Բայց Յիսուս առաւ ատիկա։ Առաւ ատիկա։ Առաւ, օրհնեց, գոհացաւ, օրհնեց, եւ այդ շատ պզտիկ բանը շատ հազարաւոր մարդոց կշտացուց։ Շատ բազմապատկուեցաւ, շատ, շատ բազմապատկուեցաւ։ Հետաքրքրական ձեւով։ Աս է մեր կեանքի մէջ, ասի կրնայ պատահիլ։ Կրնայ պատահիլ։ Նիւթականնիս, միտքերնիս, հոգեկաննիս, շրջանակնիս, շատ պզտիկ բաներ։ Երրորդը որ կ'ըսէ կոր, յիշեց Անդրէաս։ Ինչ կ'ուզէ թող ըլլայ, յիշեց։ Ատ offer-ը դրաւ, կ'ըսէ կոր Յիսուսին։ Unique հրաշագործութիւն մը եղաւ։ Շատ բացառիկ հրաշագործութիւն մը եղաւ։ Կայ ատեն Աստուած, կայ ատեն կու գանք մեր հարցերով, է, Աստուած գիտէ ասիկա, յա, Աստուած իմ սիրտս գիտէ։ Է, եանի գիտէ Աստուած իմ սիրտս, չէ, ասիկա քովը բերելու, աղօթելու պէտք չունիմ, ասիկա, չէ, պիտի յիշես, բերանովդ պիտի խոստովանիս, պիտի բերես Աստուծոյ ոտքերուն քովը, եւ Աստուած հաւատա, որ ատիկա քեզի պարապի չի դարձներ։ Այս էր այսօրուայ օգտուածս Անդրէասէն։ Յա, ինչպէս որ ըսի, ես լայն է, շատ շուտ կը յուսահատէի, շատ շուտ կը քաշուէի, բայց ասկէց վերջը ես կը կարծեմ, որ ամէն ինչը Յիսուսին ոտքերուն քովը պիտի դնեմ եւ ամէն եւ միշտ ամէն գիտեմ, որ Տէր Յիսուս պիտի պատասխանէ իմ աղօթքներս։ Կարծեմ, Վերա, միայն դուն չէ, ես ալ լայն է, ես ալ նոյնը պիտի ընէի, մանաւանդ Յիսուսի պիտի ըսէի, գլուխէդ ճամբէ ասոնք այլեւս կը բաւէ։ Եանի ասոնք մեր ըսածիդ պէս պատասխանատուութիւն ինչու վրայ տարեր ես։ Յա, եւ քիչ թիւ չէ, 10 Յա, հոգի, 20 յա, հոգի, այո, 100 հոգի, այո։ 200 հոգի։ Կամ կրնայ ըլլալ, որ Անդրէաս ըսաւ, որ գոնէ Յիսուս քեզի ճաշ կայ։ Ատ priority-ն ալ ըրաւ։ Կրնայ ըլլալ, կրնայ ըլլալ։ Ինչ որ է, շատ շնորհակալ ենք քոյրեր այս գեղեցիկ պատրաստութիւններուն համար, Տէրը օրհնէ բոլորին։